Tuni date ijat ta? Date 27 March 2026. Cindy hi. Ma Cindy chin dei lhen he. Chin hoi. Chin dei lhen. Kipgen te min lou he. Pute hi, ipi va Kipgen te lou, api la. Kipgen chu. Api Kipgen na, pa min. Kipgen te. Naose, nang le te nan kivet de boy. Ei la, na kium ta pon tin. Na gol va tiang le. Ni na he. Ma de neo neo. Cindy lhen Cindy hi, a birthday hi pon nao doh pan kibolpeh na. Program neocha, Boichung nu le pa, TV tan din manin abol lhonin. Koi jong in ko khom in ngailutna nei ta, jo kham kham a. Kong kikhop ma hin. Cindy lhen kipapina jal a, nao doh an. Nao doh an ka ga bol u hin. Vengchung nupi ho Saket Prayer Cell. Veng nupi ho, ma hon. In ko kham kham u chu. Hong kalson uva, tuni nikho hi. Cindy, Cindy lhen hi. Pathen anga vangphat pehna le, nao doh an bol. Ka ma. Mi jat hi kong kalson ahin. Chi video a hi, kanung chan geiya, mang lou ding tabang a kan kibol u ahin. Amaho, ina um lou jong le, amaho hi apa ahin, Cindy lhen pa ahin. So, anu hi kit in, anu ahin, in langa um ho jong. Ling kan thot le tuni, Cindy lhen, Cindy hi, nu le pan. Nao doh man abolpeh na program ho hi mi ijat ikhom uva, iti ti kimanchah nam ti ho hi. In langa hon jong, na ga mu thei ding uva hi. Kan kap doh peh u hi. Ka program hung kipan de tan. Ma ho te ba na, kim lai pat la. Aloi ho jong, aloi ho, ken a lheng lhung jeng uva hi. Ma hi, Amy hi. Ma hi Kaibo. Ma ni hi, Kai apa, abop jeng hon in. Cindy, Cindy lhen. Nao doh an bolpeh na a. Chapang val, hung kalsong ho lah a. Nasapen ma hi, hung lhun a pat na video a vet. Kipa um in. Tulha. Kong de la silai mana. Kan ko bang ba ni ha pi jal in chung ba kipa thu kan sei in. Amen. Damsel in tulha. Khatvei in jan hapta March date 2, 2 sin ai sin. March date 2 ni in, hospital a, Palam Metro Station ko Divya Cluster Hospital a, nao nei ding, akeh nei ding kana che uvin, date 3 ni, March date 3 ni in, suni, naosen hi, ngoina ni in Pathen, taonau sana, chule, inlanga pi le pu te hon, taonau sana, Pathen in, masanga, nei masanga, nu toh, kana taona hon chu damsel in Pathen henga, Pathen henga kana taona, kana taona, kana thumna hon chu le. Damsel in, tu kimsel in, naosen, nei pen sa nang damna, anu jong pen nang, naosen damna, pen nang, hi tia, kana taona hon jal in, chukit le, veng sunga u le nao jong, nei taopi jal in, date 3 ni, damsel in, nei vin, date 5 ni, kahung discharge, ajing hapta lang, check up in kana che kit in, doctor pa in naosen ve in, o, jong le phadom le, khatvei a test kibol ho. A result ho chu la chin lou lai. Hijong nao kaneina chung uva, Hospital a ka um sung a hin in ka che masang uva, taona te Pathen a jang, asan a. Damsel a Pathen hospital a kona mi naosen ahi, discharge hung kibol a Pathen damna eipeh uva, ani naosen a damna inei jal a, tuni changphat ni Pathen ka thangvah kit in. Achang khat chang ni ka ga sei mo to mo. Tuni nikho, Boichung pa in nao andoh ahin bol a, mipi te ho jouse, hung bol jouse chunga, mi a ngansena hin neina chunga, kei jong ama chunga kipa thu kahin sei. Amen. Chujongle tuni nikho a nao andoh ma naosen dam theina ding le naosen phatthei channa dinga hung kalsong ho jouse na chung cheh uva ka kipah in. Adeh in Boichung pa koma kana sei. Tulai gas ahah in, sum le pai jong ahah in, khat le ni bou pouvin lang, ahilou le cha le neh thei in, bol in lang chai jeng in, tia kana sei in, ama hi mi upa tina khal in, alunglen in na. Hijeh chun ama chunga jong kipa thu isei kit uvin. Hitia in kou khom uva, iga kisuh khom uva, hilai muna, achanu, ichanu, ahilou le itunu, dam theina dinga, taona manpeh ding hung kalsong cheh jeh uvin, na chung cheh uva kipa thu kahin sei in. Anu len hina jal in keiman ima kabol doh jou pon hijongle, keima in, ichanu, itunu dam theina dingin maicham na kahin koi jin. Che evangelist pun jou phat le, taona a, ihin handoh peh dingin jong, kahin sei jin. Chuti jongle, kipa thilpeh chu ma tin. Ka kipah e, kipa thilpeh, ana, nei pe pe yang ta, nang pe yang ta, ya. Boichung nung pe na be to, to kisei na ngai. Le. Ka kipah e, keima. Tule, tun lha na. Adin la loi nga jo pha, jo pha le, to mana pi le le the hen tu ti hon. Kipa thilpeh tunia na, na gin na chol hin sen na. Kipa na jal na. Ya, ipi ni op sa sa ka abu han ti chu. Sikit le, amasapen hospital a khang va, en in, en tu ta en tu va. Sang en tu ki la, mal sang yang tu se en si ki ki va. Kolam si le, wa ni ma ni chu, wa ya ni ka se. Kolam si ya chu. Plastic kamu jo ve. Ban, ku han ya. Kipa ume. Mercy. Oh, hoipi le ni va se jong ha kita tan na. Kipa ume. Tulai chu Delhi a chu sa kam khat kam ni ga ni ding chu chu thupi lou ve. I phat pi doh a khat na ga chia, tua khat, insa in ha u le na tua hung a, en ni e khom de so. Lang khat a mi chan, jingkah ni lha a, akicho vai bi, akihu na ni e the chu, sa kam khat kam ni, en kam khat kam ni ga ni de thupi, ai, i jong le. Ngailut ni jal a, kan tip bang uva, na phat man tamtah te hon, nan pi doh uva phat, chulai nang pi uva, nang phat pi na jal uvin, na chung cheh uva, u le nao, pi ti tin te ahin, pu he la la hin, amai, phat tamtah, ong lou hi la, ong. Ka lungdoh na kipa thu kasei le, tin, na bonchau chunga kipa thu kasei, sei khel ama le, u le nao e, nei ngaidam uvin na. Kasei lhing le khat le ni ama le, nei ngai thim, eima phat chan chan te. Amen. Tuni phat chu kipa amen, athilbol jong ahoi jeng. Hi na phattoh na ho jong ama na le chi kit. Isan diu um diu nam ti ga gel le. Dipcha bang bang jing in da. Kipa amen, naosen. Hung pin ding toh kei Bangalore ka che chun kitoh chet in da. 10 days ho Bangalore a hin ko ka man ji chun. Amaho chu hung kile lam masanga chu ahung ki discharge kit tauvin. Kipa amen, tuni nao an dop thei i bol i um tauvin na. Jouse hi asei banga chu i panlah khom nau, chujongle i kithoh khom nau ahi ti bang chu. Inneipa a kon in i jauvin, kipa mama in, hiche chunga chu Pathen in kum le te ho i chan jal uva chu tunia hi itobang program ho hi i kibol thei jeh ahin, kipa um kasa mama jin. Lunglhai aumin, chukit jongle anu jong ka gel sangin ana recover uva kasa mama jin, cesarean a nao nei ding chun na, kipa umin, ama jong Pathen in phatthei boh in, chule inneipa jong thanop aumin, tuna manga Delhi akitopi le kati in. Delhi ahung chen le, hung pung jah jah jing na. Pathen in phatthei boh in hi, mun khat na hi ina sim khel ji banga mun khat i tun teng a i sim na hi loupi ji ahi na. Itobang chu ahi in. Pathen in hou lai le Pathen in cha le nao, Pathen in phattheina boh uvin, Delhi a kona jong chang chang, Pathen in gouchin dinga na, tipi ho, Pathen in mama jing ahi in, Pathen in phattheina boh jom jing uvin tin, nao an dop ahi jeh chun, pu le pa te chonna dungjuia chu ina chepiu khat jong ahi in. Ahivanga chu neocha nao jong chu ama dinga akimin, amin tua isei doh u, amin i naosen in ahin kipohna ding, ahin khuthum keija, ahin khuthum kei seh jong hilouva, van gam chan geija akipoh ding min khat ipu keu ahi jeh a chu. Nao min sah toh, nao an dop toh, i kop khom khom u ahi in na. Naosen langpang hi hoitah in explain le kideisah ahi in, ahivanga chu naosen lang hi api min chu ipi hija, api chun ipi lunggel anei ja, ahilou jongle amin chu ipi hija, ipi lampanga hung ham ti pa hi kiha het behseh pon, ipi jongle kop pon. Jahdan a chu Chin Day khen na, Chin Day khen chu ahi in, Cindy ahi in, Monday chu ma chun Cindy kisah uvin, api chun Chin Day khen kisah ahi in, iti chung hi in tin, Pathen thu a neokhat i vetkhom diuva kadei chu ahi ahile. First Chronicle bung 4 chang 9 na chun kisei na tile, Jabez hi asopite dang sanga agunche jeh in anun jong, ama hi natgenthei chungnunga kahin ahi, tin amin Jabez asah tai, ti in na. Chule Benjamin. Ihung pen teng le nao dop an na, ei na bol jeh, ei jong chu i pen a nao dop an kibol ahi na. Ami jouse hi nao dop an kibol ahi. Ipi pen tah jeh a chu inu le pa te ho chu nao dop an ho hi sumil louva na. Ei na bol kit jeh ham tile, nu le pa thilbol kiti ho hi phatthei channa ngen ngen ahi in na, hamsetna ding khatcha jao lou ahi in. Kachate hi, pi le pu na bol, katute hi, hiche Phachong lhung tauvin. Ahi. Tu chunga lhachai panpi ho. Naodop man kibolna lhachai panpi ho. Mong tep tep jeng uvin. Ni het kup. Het kup ni. Het kup ni mo. Hiti ho jong chu i Christianity toh kitoh le, kitoh mo le, imacha umlou ahi. Hijeh a tu khang jeng a jong Christian ihi vang uva chu, Pathen eiho lung a, doi le ai eiho lai uva, ina chepiu thil khat chu, Tua Christian ihi nung uva jong ichepi thei khat chu ipi ham tile, hiche hi Christian ho dan toh akitoh lou poi na. Ahilou, akikal ding imacha aumpoi ti imu chen diu va chu, hiti ho jong hi tua ichepi, ichepi, ichepi uva, ipu ipa teuvin khat ijat a ahin lou uva tua eiho khang geiya jong ichepi u ahi in na, hijeh chun hiti ho hi poimo tah khat ahi ti hi kaga seidoh nom in, chukit jongle hitabang program ho jong hi kigon, igon ho jong hi ahoi mama e ti chu, kipa cha e, chukit jongle, in neite chunga jong chu neokhat kahin sei hin tin. Kho jong naben jinga, lhagao hinkho jong nangman naben jinga, nikhat niteng le Pakai ama hin, nangma ka Pakai chu Jesu Christa Pakai, nangailutna dihtah ho jong ahin kihetchen a, lhagao a pengthahna dihtah ahin kihetchen a, nanga dinga jong Pakai naseijui chanu pha ahung hi theina dingin jong, malam a hinkho jong, tahsa lam hela lhagao lam hijongle nangman napui jinga, naphattheiboh jing ding ngaichan jong nahenga kataopi kit in ahi. Ka Pathen, Pakai anu le apa ahin sing ding teni jong, lhagao lama jong alhahsamna mun han jong um ding, tahsa lama jong alhahsamna mun han jong um ding, tahsa hina a chu ka Pathen, kalhinnau imacha umlou ahin. Hijeh hin ka Pathen, anu le apa jong nangma lhagaovin naphattheiboh jinga, hetna chihna napeh jinga Pakai, thil dang khen them theina napeh jinga, chanu ahinkho khahna han dinga hi Pakai, nahinna thu toh kilom mo a, chanu hinkho a puikhang na ding hilouva, nahinna thu toh kitoh a Pakai chanu hi adingdol tah a nangma angsunga jong akhoukhah jing thei han na dingin, tahsa lama chihna hetna napeh jouse ahilouva, lhagao lama jong nangman chihna hetna te ho napeh a, chanu a dinga, tahsa le lhagao a monpi um nu le pa ahi theina dingin jong nakoma kataopi kit in ahi. Chomcha Pakai, nangma umpina noiya program chai thei a neikoina ho, pan thei a neikoina ho jal a, nahenga kipa thu kasei uva, maban hinkho a jong, keiho jouse kahiuvin, in neite ho jouse hiuvin, kabonchauva vana Lhagao Theng thahatna le thilbol theina te ho neimapui diu ngaicha ahi chenga chu, chonsetna kathilai tauva thisan man nupen a lhat dou vai, hingjing ka Pakai Jesu na mina katao khom ahi. Amen. Run om e. Hol, hol. Tile. Oh, lhacho jong kipan tauvin, atui tong kicho me. Ahi, nehkhom kanei diu hin, ama hin nao nei phat in, anao min apom lou ma, Thangkhom le Lemhang ji in, akhase ji in, jongle bu hi. Delhi, keiho veng hi, veng neocha khat cha, kakingailut dan hi, hoi ti, hoi mo ti ta hi, kalen khom jeng hi, kakingailut dan dan hi. Athao agong umlou. Dongma nei, dongma neilou, ang kikhol lou ta hi, kileng khom jeng ahi. Sorry. An neh dinga kino the thu lai tau hin. Nungah khat, nungah khat lai a, aboi cheng jeng in. Mi neh got le dongma pan, bu no neh ta lunghang. Bu neh got le dongma pan han phone lou. Lunghang hang hi. Bu kan neh pet u hi. Ka meo jong ka su man hi. Hi ka bu u hin. Hi ron ba hin. Hi salad hin. Hi ka meo hin. Asa hin. Asa chu ka hong u. Ale hilou hai. Asa hin. Hi hi. Lim niam hi dinga da na kihon ahi. Kei le YouTubers te in maya cheng pa ka. YouTuber pa in maya cheng pa. Amani hi, ngai hon a kina ji hon. Khangkhu a jong la, hung nam la le lunghel lam ta ve ka de. Papal kihol ji lai, chal va jou lang ka gel de. Papal hol lai hi tai tu. Cindy an dop. Nao an dop na chu. Tua ka neh pet nu hin. Noh chu noh lheh nan hiong le. Viewers ho comment ji lou jeh uva. Anoh noh ta. Salad to, chu to. Salad, irumba. Salad, irumba. Vohsa. Vohsa. Tun ha special hi chu. Ang ho chapang ho dinga asa kit ni. Khom khom a. Pi Touthang lamkaina a, nao khat kan nei le. Sa hi. Don jong, nao dop ban ka ga bol u hi. Nao hi aman, ahin ko lum kei a ka sinsah diu hitai. Pi doh na, kini hitai. An ne, kichai tan tua lhacha hon bo ne tan. An ne kichai tan lhacha ho sisin ta. An ne u hin, tuni kho 27 March 2026. Cindy tina nao dop an kibol mi chu. Tua hi an ne hung kichai in, lhacha hon an ne phat tai e. Lhacha ho phat kiti dan he. Grandfather. An ne, an kichai na. Chai na langa hi. Lhacha ho jong agen ngai uvin, u le me jong atui in. Pu teu jong kipah lheh inte, pu teu jong pah lheh diu he. Tuni nikho a dinga chief cook a iman nu, ka pi ne ta. Ne la ka ne ta, ma kheu kheu jeng. Ai. Last ai tan. Ne chai tan. Ni, tuni nao op dan, nao dop an he. Nao an dop bolpi nu, a u nu he. Never laugh a hero nu. Nu ka lo.